Bedî her hêviya kurd dike û reng dike bi rengê sor. Îro heftî meha şeşî sala 1996 ye em ê li Geliyê Şîxadî Geliyê Lalişê li mala Şîxadî li ber derê Xapiyê serderiyê di mala Şîxadî bo vê salê mala Feqîr Simêrê Feqîr Cindî ne ku bav û bapîr de her serderiyê di mala Şîxadî bûyne. Em ji Duhokê hatîne me qesta Lalişa Nûranî kiriye çunku me bihîst êzdiyekî me Şêxê Şêx û Bekra Şêx Teyar kurê Şêx Keleş Ermenistanê ji bajêrê Êrîvanê qesta mergehê kiriye û hatiye Lalişa Nûraniye. Her wekî me jî zanî bo du pirsa êk jê pirsa ilm û qewl û beytê di êzdiya biket ka mergehê çî qewl û beyt heyne wan jî hilgirit و ya duê bêta xerqey ber xwe ket xerqey Şîxadî xerqey Şêx û Bekir و piştî çûye cem Mîrê Şêxa Tehsîn Begê û cem civata ruhanî و destûrî ji wan xwastî ku xerqey berken Ciwamêrî Tehsîn Begê Mîrê Şêxa destûrî da ku bên ziyaret rê û rismêt xerqe li berkirina feqîrî berken و feqîrek ji gel şand ku destûr ji Mîrê Şêxa Stanbû duhî rê û rismêt berkirina xerqey ber feqîr Teyar kirin mixabin em duhî pê re negehiştîn em îro hatîne vê helkeftinê em lê çend pirseka bikeyin ka rê û rismêt durustkirina xerqeyî û nijyarkirina wî çawa ne me li dîwana me li ber deriyê Qapiyê her du dayikabanî و şêxa me Day Edlan mala Şêx Şêx û Bekra mala Feqîr Cindî em ê pirsê ewlî Şêxa xwe Day Edlan keyin ka xerqey çawa çê dikin çî çê dikin و li kê der ciwan dikin. Xerqey kurê min. Xerqey hiliya beranaya hiliya berindîraya. Xerqey kîja bikir lazim rêsir, taza, delal, paqij. Na çûn piştî hêr ve hêr ve lê neyête kirin ciwan rêsir. Piştî ris taze bi xwe bikete mehşar û betenik coley biketin. Cole biket piştî hingî dê îne taze reş ket û heke reş kir dê îne danê te ber xwe fermê zereke spî danê meqesê danê te ber xwe 10 carî dê moçkete xerqey dê moçkete meqesê ew yê xerqey dê metqîne taze çar bera dê dete berêk eve min ê çêkirî çar bere wê çik ji berî bejin ji berî pişt berek wê li pêşt êk wê li ber her te neştekê ber. Çar çavik wê dilê her çar çavik ciyê dirbêt xasana. Dirbêt xasa bêguneh nêzîkî xerqê Şîxadî nabit. Her çar çavik ciyê dirbêt xasana. Mirina wî dana wî standina wî ciyê wan newaya. Piştî hingî herîkê xasekiye. Piştî hingî ew benkê sor hem dîse ji wê hiriyê lazim taze bi rêsê û bi dermanê sor taze sor kat û pên jiyar kat. Wî benkê sor her di dermanê sor sor kat û dê pên jiyar kat kurê min. Suala xerqey bejna xerqey qurbanî jiyara xerqey eveya nigmene hoya. Saeta xweş em ev tiştê de niha kerem kirîn te gotîn em xwazîn feqîr Teyar rabitin ka ew meftûl kî ji wan e. Mehekî ji wan e, kulivkî ji wan e. Meftor eve benkê sor. Here nêzîkî wan. Benkê sor taze di benkê sor reng kin û jinek di taze behûne tosta ser tiliyê dixwe û di Eve bo pişt girêdanawiye meeka pişt girêdanawiye kurê min meek bo pişt girêdanawiye dibêjin meek benkê sor bi tiliya ve dixûnin. Ew jî her hûr taze reng dikin ji benkê qadmay em dibêjinê qadmê sor û girîvanê wî û besna wî hûne dibînin eve huçkê wî her huçkek berê wî ya. Her eve bereka, eve bereka, eve bereka çar berên ez qurbanî çar çavik wê lê ê duwê li pêş duwê li ber her xasekî cê dirbek ya. Meftûlê şik eve ez qurbanî taza ma înaya der ew jî him dîsa benkê xerqa ya ê reş û benkê qadmeyê sor kiriye ha. Benkê sor kiriye her eşwan qadmê pê nijiyar dikin her ji wiyê pê nijiyar dikin ha. Dê meftûlê çêker. Dê meekê jê çêker. Meek û meftûl her ji wî benkê ê pê reng dikin ha. Û benkê diresin naresin dibekî jî cida biresin dûta kin berê ku ve ben taze û vehûnin eve eve meeka eve meftûla eve meeka qurban Eva meaka ciyê xadimê ye, xadimê tê pêxin bo feqîrî eva meaka. Eva meqtûla şîxa cê qurbanî ser xerqeya danayê. Eva meheka min bo re bi xêra navê Şîxadî bi Şêx û Bekir çêkir û bavê Çayişti bi xêra Şîxadî rabû ev xadima pê vekir. Bi xêra navê Şîxadî me bo re nijyar kir, me bo re durist kir û lê pîrozî bir. Lê pîrozî bir. Ez jî rabûm min xexa wî îna. Min taze nijyar kir. Hetanî min nijyar nekir ne min xwar ne min vexwar tihnî û birsî lazim e nijyar kin. Xilmeta Şîxadî ne bixwin ne vexwin lazim e hetanî vî xelqê taze nijyar nekin durist kin fesilînin taze nijyar kin ji nû bixwin û vexwin. Kulek jî ez qurbanî pa vîca kulkê Kulkê Hesil Mamana got serî heta piyana. Nîşana mîr Hesil Mamana. Serî heta piyana eve şik ez xwedê bi ewê çêdikim. Bîzdey çêdikim kurê. Vî jî bi xilmeta. Her eve şik. Vî jî eve qewala eve jî her ê xerqaya. Eve jî ê xerqaya ha. Eve jî her ê xerqaya. Her kela xerqaya. Hera kela xerqaya kurê min. Û vî kela xerqa jî. Zergûza pê taze dikin. Cekî xase ye da cekî xase ye ku Kela kela xerqa kî de ye. Ew ê hêrên gaykuja şîxa diye. Paşa me kela xerqa jî wêne wê girîn. Bila. Kela xerqa jî. Hurmeta we qebûl em pirsyara me ew e her du dayika benê we berî noke dîtiye carekê feqîrekî dî hêra bi xerqa kirî. Belê. Eva me sê çarek dîtîne bi xerqa kirîne. Belê. Belê bi xerqa kirîne camêra. Belê. Belê belê. Her du emrê mîrê şêxa bitin. Her emrê mîrê şêxa bit û feqîrê bi xerqa dê ber sekinit û dê dê xerqa ket û dê vêce sê cara dê bi guhê wî rastê girit û dê dîwanê gêjit dê digêrit dê bêjnê pîrozî bi sed carî pîrozî bi. Derê qapiyê li kê Her her fêra derê qapiyê. Her Fêra derê qapiyê sê cara feqîr dê bi guhê wî girit wî şêxî girt ew ê bidê tişt nû xelqey berxwe û dê bêjte pîrozî bi. Pîrozî bi. Vêce cemaet hemû dê bêj pîrozî bi. Feqîr tar duaya xelqey te girtiye te hilgirtiye. Duaya xelqey hilgirtiye. Min dît kaxezek li gel te bû. Birê erê kaxezek ji min serdil ji min daye ya meftûrê jî. Xwazî serdil bû me bijî. Behsê meftûlê jî bikin, girîvanî Belê, miya meftûlê hildaye mêrekî feqîr bû, ew jî feqîr bû, xerqe kirîbû. Duayê neftûlê û duayê xerqeyê da min û got, Meftûle meqbûl e, nîveka tanca resûl e. Ku wextê bizdiya, wextê tu nû çêdikî, sê cara bêje û berxa ke. Bona xerqe jî min çadê biçek ser dil hildaye, min ser wereqê jî. Ez ke tu wereqa xwe bîne derê û ma pereqe da. Belê. Hemû te zî. Alî têleke sor û têleke reş çima vê siltanê dît pîrê xerqê min e. Ew maneke mezin e. Ew avqata cidî mûmin e. Bona wê çimek Sultanê Îstê Sor pîrê xerqe ye. Em dibêjin Sultanê Îstê Sor. Ser navê xatira wî sor em dezîkî sor ser xerqe va dikin. Çimek bona çi xerqe reş e dezî wî sor e. Çimek nijara dibêjin libasê Îzdîtê Sor sor e. Bona ser xatirê wî navî ser xerqe gerikî dezîkî sor hebe. Mêrekî xerqe min resa gotiye. Duaya xerqeyî çi? Duaya xerqeyî min lê kiriye, min ser dil jî hildaye, lê kîjan ser dilê min pîçekî erebî jî dinivîse, pirsekî ça dibê zimanê min zimanê mergayê dîsa Piçek guherîn heye. Piçek guherîn heye. Divê ya hed û hed, pitî semed, semedî semed, deyrû rehman, libasê welî, hilgirt sînya, şaya şîxadî, melik şîxisin adiya, libasê dinê, kifnê axiretê. Damana me destê şîxadî yar birê axiretê, roja yomê qiyametê. Derwêş xerqe girîvan e, bona girîvan e, derwêş xerqe girîvan e, van derwêş xerqe girîvan e. Libsê te libsekî giran e. Me ji damina te, me ji damina xerqê Siltan Şîxadî girtiye biharî û îman e. Ku wextê can dikin gelkî dest damina wî bigirim wextê can kirinê û paşê berxakim ewê diayê bêjim û berxakim. Belê. Û ser xerqe jî heye 99 erkan. 99 erkan. Belê. Îja her 99 erkan jî diak heye. Belê. Îja ew dua niha nemaye. Tişta te negirtiye. Na. Nemaye. Nemaye. Bes dua girîvanê meftûlê û xerqeyê û daye min. Lê ew duayê 99 erkan çimek kes nemaye. Ew dua nemaye. Bes ça divê şîxa dê ve eyane tu sê dua sê erkana bizanbî şîxa dê ve êdî qebûl dike. Me bihîst berî xerqeyê ber xwe ket divê sê roja bi rojî bi ne? Belê sê roja rojî bû. Sê roja bi rojî bû belê. Sê roja bi rojî jî bû. Sê roja bi rojî bû. Sê roja rojî digirî dibêjin bûka êzdî. Bûka êzdî. Bûka êzdiya sê roja rojî ye. Sê roja rojî ye û sê roja xwe rojî girt. Hezkira iştkerema Xwedê roja dida Tawsa Şîxadî hazir bû. Bavê Çawîş berata Şîxadî ber min kir, min kire eyb. Çimik got Tawsa Şîxadî got hazir e, got çimik heqê te got ne gune got yekî tu eyda xwe bike. Erê min kire eyb û min fitara xwe kir. Roja min xerqe ber xwe kir, gerkî ez fitar bim. Dîsa ew mêrê feqîr yê xerqe bû. Kîjan ew xerqe ber min kir û ew jî bera da min, çimik eseyê min wextê min xerqe ber xwe kir, gerkî eseyê ez fitar bim. Dakê dayika banî û şêxa me. Yani ev feqîrê çiya şingarê wê welatî jî binehêre ber xwe kirin. Belê. Şingarê wê heye hindek li wê derê jî ber xwe dikin. Hindek têne hêre jî ber xwe dikin. Bene serê kanya Pîrexayê. Pîrexayê kurê min, pîrê min. Cihê Kanya Şîxadî Pîrexayê ew jî cihê Şîxadiya keleke xerqewa li wê derê jî kurê min. Kela xerqewa li wê derê. Her vê destûrê ji mîrê şêxa biçin navê şingarê jî wextê. Ew destûriya wan e şêxê wan e. Destûra wan şêxê wan e. Şêxê xwe tîne li xwe û şêxê wan e guhît girit û xerqey ber. Şêxê wî guhît girit. Feqîrê bi xerqa. Ez min bihîstiye çê tu şêx bitin û pîr bitin mirîd bij na? Belê. Sê qebîl in. Sê qebîl in. Şêx û pîr mirîd belê. Eva êd vê mala êsiya ew xerqe li ber xwe dikin. Ew pîr e. Ew pîr e. Êd Omer Xalî. Û şêxê şêx û Bekra destek ber xwe dike destek li ber xwe nake. Yehoya. Û şêxê Melî Şêx Sina jî destek ber xwe dike destek ber xwe nake. Û mirîd? Mirîdî jî pa vêce ev feqîrê Şingalê ye. Mirîd Ew jî gelek jê baba. Ez bêjme te van mirîda hosa kir hemû ijtemaya dinyayê êk û dû kuştin kurê min. Êk û dû kuştin ji tirsê di şîxadî de xerqek ber xwe kirin xilas. Eva ya. Me bîstê wextê kiraz gor emrê Xwedê ji ken. Belê. Hindek rê û risim heyne xaseke feqîrê bi xerqe bine hûn çawa ne? Wekî emrê Xwedê dikin kiras dinazin me çi te ber. Her xerqe Her xerqe ya. Feqîrê bi xerqe her verî bi xerqe. Her xerqe bes xerqey dê di ber ken û ewa ke diya xerqey ez qurbanî wekî dismalkê de dana serê wî û çeka ew yê girîvanî tîne ber danêna ser çavê wî û çefiya wî reşka wî dê lê alînin û xilas. Bê kefen. Ha bê çapan çapan nêzîk nabe. Çapanî vêce nû heta hêra heta hêra him dîsa xerqey rûstiya. Wekî em mêzerê spî lê dikeyî. Heta çoka mêzerê spî ye hetanî ciyê xerqa. Û jê wê ve derpê spî ye him dîsa mêzera spî lê dialînin. Mêzera spî. Yekî kiras lê nîbe. Kivnêwî mêzera. Kivnêwî mêzera. Kivnêwî mêzera ev e çapa nêzîk nabin. Bo feqîrê bi xerqa. Belê. Û şêxê Şêxo Bekir ew ê di xerqa nediberda hema emrê Xwedê kir. Hema emrê Xwedê kir. Ewî kulkê wî serî kirin çeke xerqey ser çavî dane ewî kivney durist e. Kivnê wî durist e. Ewî durist e bes xerqey ser çavî dane û kulik wê bi serî da ew yanî eve şehdawî ye. Û mîrê şêxa? Mîrê şêxa hemû xerqe ye. Zanî da xulam ya be mîrê şêxa heka sema gerekê sema şîxa dî kir xerqey li ber wî jî kir. Heka sema nekir bin herikî pirtkeka xerqey ser çava dadîn wekû dî veca kifinê wî. Û êzdiyê dî hemû? Êzdiyê dî hemû bera têr çava dikin û devî guha dikin û wekû dî hed û sembe dikin û cilkê wî ber dikin û xerqey. Xizmeta we qebûl we em vê hilkeftinê pîrozbayên Feqîr Tayar dikeyin ku xerqê Şêx û Bekir li mala Şîxadî li gelê Lalişê duhî şeşî meha şeşî 1996ê emrê Mîrê Şêxa û teklîf şûkî feqîrê xerqe hatiye rê û rismê xerqe berkinê cî nayne و barê xerqe jî barekî giran e. Ez bêjim hendek sebeqê qewlî jî ser heyne feqîr Tayar heket û xêra xwe danî bo ma bêjî bi hêlkeftinê. Bûna xerqeyê çi bêjim ez? Qewla dibêje wekî xerqe ne libasekî giran e, xerqe libasê padşê xwe ye. Û xerqe jî yarîkî mêrê feqîr yê xerqe kirî min re gotine. Gotî gelkî xwe dûrî şer e, dûrî dûrî pirsê xirab, dûrî dûrî kelîme xirab xwe dûr xwe ke. Û xerqe jî mêrê feqîr jî gelkî rojhilatê gelkî rojê sê cara ebabetê ber Xwedê be. Min re xerqe mêrekî feqîr min re got. Û û her sê herfa xwe dûr xwe ke. Û xerqeyê wê xwe îmanayî qewî qelî be. Min bîstê wextê canan bînî jî wextê li dîwanê heke feqîrekî bi xerqeyê rûniştî ku silavê nake dibêjin feqîrê rûniştî. Belê dibêjin bûne ji ber xatira xerqeyê. Ji ber xatira xerqeyê silavê nake bes dibêjin feqîrê rûniştî. Dibêjin babê feqîrê rûniştî. Silav ne baş e. Silav ne baş e. Û eger karwanekî bi rê ve biçin çênabe pêşiya feqîrê bi xerqe de. Lazim e Xwe mîrê şêxa jî be. Xwe mîrê şêxa be lazim e feqîr pêşiya mîrê şêxa. Ser xatira xerqê. Bi xatira wî libasê mezin e. Libasê Xwedê bi xwe ye. Libasekî giran e. Xerqe dibêjin sebeqekî dibêjin xerqe ji rê ye dayîm mêra silave lê ye. Ha belê. Zebûn Mesûd e dibêjin. Qewlê Şêx Bekir e. Qewlê Şêx Bekir e. Hêvîdarîn tu wextê bi xêr ziviriye nav miletî, tu silavê êzdiyê mergê, mîrê şêxa û babê şêx û mala feqîrî û van xortê jin û hermet û xortê di mayê bî ku vîdeoyê da derdikevin, tu silavê teva bigehîniye êzdiyê me yê Ermenistanê û wacibê xelqê jî bi cî bînî ke bo tifaqê ye, bo xêrxwaziyê ye, bo xizmeta dînî ye و tu bibînî dûr û dilmayî Beram bero êk çend beringariyek bin tu ser xatira xelkê berteda tu çî bikeviye nîveka wan û agira vemirînî û neyêlî şer û nakokî navbeyna miletî de lê çêbin biye ehlê tifaqê ehlê îmanê çimku xelqe bi xwe jî libisê îmanê ye û em pîrozbayê li te dikîn û serkeftî bîn înşallah di xizmeta vî dînî de û xizmeta îmanê de û xizmeta êzdiyatiyê de xizmeta mirovayetiyê de. و barê vî xelqeyî, xizmeta vî xelqeyî tu bi cî bînî, em pîroziyê li te dikin. Tu gelek bi xêr hatiye welatî, mergehê, hatiye mala Şîxadî, hatiye Lalişê, tu bi xêr vegeriye nav kes û kerê xwe jî. Ev kamîra jî kamîra bingehê Lalişê rewşenbîriyê Êzidiya li bajêrê Duhokê. Duhî pêra negehiştîn, duhî esrê cewab gehişt tema ku dê Tehsîn Beg Feqî Teyar xerqa kete li gelê Lalişê. Em îro hatîn negehiştînê. Em ji navê bingehê Lalişê rewşenbîrî ku di xizmeta Êzidiyatiyê de ye, di xizmeta komkirina qewl û beytê Êzidiya de ye و kor û semînar û nedwa li ser Êzidiyatiyê li Duhokê diketin û. Wî berheva bo pirsivdana û cewabdana her pirsyareke ku êzdiya jî zanîna xwe em jî ev dezgeha pêkhatiye ji komek xortê êzdiyayê roşenbîr و heta niho şeş hejmara ji govara Lalî derê xistîne em hinde govara kêne diyarî gel feqîkar bo êzdiyê Ermenistanê dibet her wisa me kitêbek jî berhev kiriye bo qutabît êzdiya pola êk heta şeş sala zaro êzdiya xwendingeha li qutabxane dersa ola êzdiya pêş bixwînit ez û kak Kamîran û hindek hevalê xwe navê gundê Laliş em îro me qesta Lalişê kiriye ku Şêx Teyarê Şêx Keleş Keleşê Şêx Mîrzo hatibûye Mergeyê û hatibûye Lalişê em jî hatin me ev kasete tomar kiriye û daneyekê em hîn xwe re jî bibet da êzidiyên me li wê derkê jî bizanin ku Feqîr Teyar bi emrê Mîrê Şêxa و bi emrê civata Ruhaniya و bi huzûriya serderiyê Mala Şîxadî û eva her du dayikabenî jî hazirin wî li rê û rismê li berkirina xelqey li ber Feqîr Teyar de hazir bûne û Mala Feqîr Cindî jî zaretî hazir bûne و îro jî hindek xortê êzdiya hindek malê êzdiya ji Badirê û ji Êsirnê gundê dî qesta Lalişekî ne mêvanê Şîxadî ne ew jî bi xêr bên û hêvîdarî nav tengaviyê ji ser miletê bişeqit bibin û em berew tenahiyê û teseliyê û aştiyê biçîn û bi navê bingehê Laliş jî em pîrozbayê li Feqîr Teyar dikin. Îja niha me hindek cihê ku duhî tu lê ziyartî em dixwazîn wan diyar bibînin. Me dixwast îro bavê çayî jî hazir ba. Wala bavê çayî çûya behzanê baş çikerde. Me dixwast Feqîr Xeyrî jî hazir ba. Feqîr Xeyrî jî wê çûya behzanê çûya destekî çûya destekî cilka bo destekî cilka bo Teyar çîna cihê kela xerqan. Ava dara zergûzê bû. Xerqa pê ciwan dikin. Xerqa lê ciwan dikin înin. Ew ava jî kelha xerqa ye. Xerqa pelgê. Ev lêre çi ye? Ev çi jî ye? Lêre. Belê. Eva kela xerqa ye. Belê. Xerqa pelgê zergûzê dikin qîjî ser av dikin danê me vê beroş tê de taze dikelînin têr dikelînin û xerqeyê dê înin çek ew ava kel awê sar bin dê nav her darê zergûzê dê tê dibedin taze wekî giranê feqîrê bi xerqa û dê derê wî nixê min heta sibay. Heta sibay. Belê. Heta sibay. Sibay kê dê rabin her vê ava zimzimê û kehniya spî dê ciwan kir. Gava ciwan kir ew car e. Ew xerqa gelek reş nabit. Bes dê xulkê wî xeyr bit û dê reş bit, gewr bit a. Dê ew xerqa darî alînê hişik ket. Careke dî destekî dî pelga dê ket û di vê kelê ket têr kelî bû. Dîsa wî xelqê dê nav kar têk vedat. Hetanî ew xelqa ev kelib ne gelek yanî kelib ava keliya û nixêr. Ji qudreta Şîxadî û Şêx û Bekir xelqa derdikeve ku xwe. Hiriya spî wisa. Belê hiriya spî betiye kiriye ha. Ne hiriyê tê dike. Ew kirî. Coley kî cola cola. Ne cola hewekî. Tu topê ne ciwan kiriye te. Hewekî vê tu reş key û li hot beroşkê key têk bede wisa reş qudreta Şîxadî. Gotba ewî ma topekî naba lê dana me li sira. Xudê duayê xizmeta we jî bike. Xudê we jî bifikrîne. Ev ji dara zergûzê ye, ji pelgê vê darê. Pelgê çinarê ne, zergûzê ne, zergûz wa dinê be çinar. Bes li wele wexta sawtê cemayê. Her dara, her dara. Pê cara ciwan dike, pê cara tê. Kerem ke Neqla qola eva qolê mata Şîxadî ne. Demekî taybet û metîka kiriye diyar kiriye babê şêx û xizmetkar û feqîrê xelqe pêşiya wan de و civata ruhaniye tên her gundekî hindek xizmetkar jî tên gel babê şêx û feqîrê xelqa û servîrê malê Şîxadî neqla qola tînin. Eva feqîr van nasozin. Xase bo simatê. Bes bo simata rojê îd û cema ye. Şîxadî Danê Nasirê roja bavê şêx hat û got dê qintara Şîxadî girê da dê Êzidî ên herî gorîskê xwe destê xwe kat û xêra navê Şîxadî çina van qola înê feqîrên xelqa bavê şêx pêşî mam dê pêşiyê kevir dê çin van qola înê. Yemkin yemkin eva 300,000 sal te heyne ev qolina serê ki danayê hûnê dibînin. Evet êk nêzîk nabit bo simata Şîxadî nebitin ha. Evey simata Şîxadî ne. Eva wacibê me Êzidiya ya ser me ser feqîra eva qolê mala Şîxadî ne bo simata Şîxadî. Berî vê gavê ji me rîportajek ser neqla qola saz kiriye û kasetê vîdeo me heye. Evey îsalana em ne îsalana. Eva ebagir çi dibe? Ê guhê wî çê, ê ew çê, ê derman çê. Ev Ev Spîtê ew ava zimizimê. Ev pirkan ez teşîte kes xwe naxist. Geh xwe dida. Eva deriyê و بەهێرە سوکا معریفەتەیە میتۆلۆژیا مەدا وەختێ کراس گۆرت عەمرێ خودت کات ئاولیتی نەسەر بەرێ سوکا معریفەتێ شێخێ پیرێ و مەرەبی هۆستا و براوی ئاخرەتێ حاضر بن و خێر بوونێتی تەرازوت کەن وەتێتە محاسبەکردن دوو کار و عملێکی کار و عمل باش بن لە خودت گەل کات بحایشتە بەرباب چاکەتی یا کار و عملی خودێ نەکەتەکە شاش بن گەلەک دێ گیانێکی تر بەر گیاندارێکیدا جۆر و جەفایەکی قەتا خۆ بزڤرتن و هشت خۆ بیتە سەری خۆ و خۆ چاک بخۆ باشتر بکەتن و خێرا بکەتن و ڕێیا ئیزدیاتیە و ڕێیا خودێ و تاوسی مەلک بتر پێ بچتن ئەتا گیانەویش جۆرە دەرکەوتن و جارەکەی زڤرتە بەبەر گیاندارێکی ئاساییدا. دەریەمیر سوکا معریفەتی. کانیا تیشکە. ئەمە نووسین بەرەو کانیا ئەسپیژی جێ مۆرامەیە هەر ساڵ جارێکی ئەم هێبێنێ خۆی نان و ماستی جێ نوژەم کەین. ئیمانە چی نیشانە بەینە عەرد هەبوونە ئەزمانە نەمژ هەبوونە دومانە نەچیا هەبوونە سکانە ڕێ هەبوو معریفەتە ئیمان هەبوو تەریقەتە ئەوێ ڕۆژێ کانی ئەسپی بۆ چەندی مێرا کرد بۆ قوبلەتە. بەێ کانی ئەسپی قوبلەتە ئەمەیە و قوبلەت دۆت ئەنکۆ ڕۆژی دەمێ ئەم دوعای خۆ بکەین ئەم بەرێ خۆ دەینە ڕۆژێ. ئەم هەر ساڵ جارەکی هێڤێنێ خۆێ نان و ماستی هەر گوندێت ئێزدیایت مەرگەی گوند بگەند خێرا خۆ کۆم کانە نەقلا نان و ماستی تینە لالشێ و هێڤێنێ خۆی ماستی ئاڤەکانی ئەسپی مۆرد کرد. هەر ڕۆسا نەقلا نانیژ تینە لالشێ و هێڤێنێ هەویرێ خۆ بۆ دەست پێکە سەرێ ساڵێ بەهارێ ئاڤەکانی ئەسپی نوژان کرد. کانی ئەسپی دوعای سەر بکە تەقدیم بکە پرسیارەکە خێرێش بکات. شکاری و بکری دوعای بۆ بکات ئیمانە زیادە بکات وەک دونی مام بکات پرسیارەکە خێرێش حالێ بکات. دێ خێرێ باسە ڕاوەرای خۆ بێت نانێش خزمیاش شکاری بێت پێگەنیش کانی ئەسپی بێت مەلی شێخ مۆر بکات وەک ماش و بەرا بکات وەک خەلات بکات پرسیارەکە خێرێش حالێ بکات نانەوە زیادە بکات. ئەرمینیاش باژێرە ئێریوانێ پەستا لالشێ کریا و هات دەرگەهەکانی ئەسپی زیارەتی بوو. حەجاتە قبول. خودێ ساتە باشە بەرش خودم برسێت. ئەوە نهۆی کانی ئەسپیە کانی ئەسپی مۆرامەیە ئەم خەرقەژی چ قاسکەی مۆرکی بێ دیساتین خەرقی خۆ مۆر کن. شێ بێن نهێرە ئاڤەکانی ئەسپی مۆر کرد. بەی ڕسمێ مۆرکردنەژی تایبەتن و هەنا و مجێورەکانی ئەسپی حزوریا فەقیرێ ماڵە شیخادی وی زارۆکی مۆر کەن و حەلال. یا شش بیرانی. Şêx Şimiz duayê li heca we bikat û vê xêrê ber Xuda belayê to bigerêt û şagirê di har batin xilas kat, pirsiyareke xêrê ji halê we bikat, îmana we zêde bikat, wek maş û berat kat, wek îmam bikat. Ma jor sawir nake sindrûkê. Teyara were park Istehmele nakin. Teyara. Ava sindrûka şêşimse û cihê sexrî cin, ava sindrûka şêşims û cihê sexrî cin em bên ber ziyaretî dibin. 366 quve, 366 nîşan gelê Lalêşê de hene. Em tên ber 366 ziyareta da ber ta dibin û fitîla hil dikin bona 366 xasê Xwedê. Çimik 366 findû beysûz ji dişxilan hewa, 366 findû beysûzê hewa jî hene û rû erda jî hene. Û em ê niha herine ber quvekî dîsa lê bêjin çi quve ye. Avaya Şêx Mûsê Sora, Şêxê Şêxûbekra ye, birayê Melîk Şêx Sîn. Em îro wê Lalişê hatine pîrozbahê li birayê xwe bikin Şêx Teyar bi helkeftina xelatbûna wî Mîrê Şêxa xelat kirî û xerqe. Axay min nêzdî te derya sore spî piye 14 tevek erda ezman kefa destê yê Sultan nêzdî ye. Hey can hey can hey can Şêxê Hesen Sultan Sultan Sultanê hey mirane. Dınê base ay biye base دهر biye sultan ziti minî xase wê digere hezayar yek levase. Hey can hey can hey can Şêxê Hesen Sultan Sultan Sultanê hey mirane. Dınê biye denge ay biye denge دهر biye sultanê zîtê minî per renge wê diçe ber şixulkayan û perenge. Hey can hey can hey can Şêxê Hesen Sultan Sultan Sultanê hey mirane. Gelî mera bikin misilhetê ay misilhetê دهر biye sultanê zît padşahê min ê dinê axiretê wê dilê sinet xanê maya ya edretê. Hey can hey can hey can Şêxê Hesen Sultan Sultan Sultanê hey mirane. Şam şehrê beravê ay beravê Sirra Sultanê zî deher biye nave Sultanê zî kela bacer bistîne ye rûnê nave. Hey can hey can hey can Şêxê Hesen Sultan Sultan Sultanê hey mirane. Şam şehrê mezine ay mezine Demama peke birtisine berê ciqmata payat şahê min e. Hey can hey can hey can Şêxê Hesen Sultan. Seleta seletanê û hey mêrane. Şam şeherê giran e ay giran e. Wade hatiye seltanî dît kela bacir bistîne ye rûnê nave. Hey can e hey can e hey can e. Şêxê û Hesen Sultan e, Sultan Sultanê û hey mêran e. Gelê me re bikin karekî bivînin, ay karekî bivînin, derê xezna qudretê vekin, lê texin taca cîlbarî. Sera Sultan êzdî te her bûyû şarî. Hey can e, hey can e, hey can e. Şêxê Hesen Sultan e, Sultan Sultanê hey mêran e. Gelê me re bikin karî. Ay bikin karî di her bikin karî derê xezna şîxadî vekin lê dexin taja lê derînin hûn ê bandê elîfa xwe cemî rê xwe bivînin. Hey can e hey can e hey can e Şêxê û Hesen Sultan e Sultan Sultanê û hey mêran e. Feqîrê çakî jor e ay çakî jor e. Herçê kesê remenî mala adiya bike bîre wê bandê çavê xwe bîne dîn dara mîre. Ka sereşe ka sereşe ye. Ay ka sereşe Nazlê vî kasê bye melkê erşe Mêra xwestiye zimzim xwe bildo yore lalişe. Kase sore kase sore ye. Ay kase sore Nazlê vî kasê bye melkê jore Mêra xwestiye zimzim lalişe ye qibil dore. Kase zere kase zere ye. Ay kase zere Nazlê vî kasê bye melkê sere Ewa mêra va kasa vexwariya rûniştiye dîwanê şehiyem sê tetere. Elî reşe ye dî dîlbere. Kase spiye kase spiye ye. Ay kase spiye. Nazlê vî kasê bye melkê eylye Mêra xwestiye zimzim qibil do yore giliye. Dêde bane dêde bane maka qewla diya beytane holî tê darawistane hileyî bejna wane kasa serdestane me ya li kasane em ê kasa bixin eşqê yê wan mêrane. Kerem kir. Ma li mezin em didem dikin kir xwedê tim bibane. Ve mala şikariya, Antalya, Cibîr Sinirê, Cibîla mala Hesenê Feqîr, Şêxê Şêx Bekra, Serberî Şîxadî, Şitaga, Şêx Rizaya Qudsî, em gelek silava bo Êzdiyê Rûsya birê dikin, Pismamê me Şêxê Şêx Bekra li bibê em dua çîne li ber derê qapiyê bo Êzdiyê tê derê. Eva mamê min e Simayîl û eva dêka min e û eva dapîra min e û eva aîletê min in. Em tev da dua çîna û silava birê dikin bo Êzdiyê tê derê. Zeka Allah jî xwe bi îmanê bide ew jî xerqê xwe silam xwe bi îmanê bide ez heta pêş wî. Ew jî hemû neferê mala feqîr cindî ne bila Xwedê sihetê bide wan Xwedê wan xwe ke Xwedê wan sitirîne. 1000 salî. Gelek xêra Rusya xwe. Ev Cindî ma kurê Simêrî, Simêr kurê Feqîr Cindî ya, Feqîr Cindî kurê Hesenê Feqîr a, Şêxê Şêxûbekir a Kuçê wê derî Şîxadî, gelek dua çîna bo îziyet wê derê û silamên ma Şêxê Şêxûbekir a mala Teyarê Keleşê Mîrzo, Mîrzoyê Keleş em silava û duaya bo wan dikin. Em têne destê wan, têne çavê wan. Ev ji dayika min a, ve birayê min a, bes birayê me navê min. Cemata merkez Laleş e bona dînê me, bona bona merkeza Laleş. Şêx Xidirê hatiya mizara Şîkadî geliyê بۆ Êzdiyê di Rûsya, ê Almanya, çi Êzdiyê li wê derê. û heçekî heçekî behsa Êzdiyên Iraqê bikin. Em ne hemû duaçîna bi wan li xaric, li Rûsya û Almanya. Eva zimzima hecame ye. Silame Êzdiya hemû Êzdiya ya şerqê Şamê û hemû ya ku de çiqa Êzdiya hene hayê. Selam. Here here jor. Ya camin ya bavê min ya birayê min ya xuşka min ya ya Heyo derbaz be here heyo derbaz be. Sila sila sila. Here jor here jor. Derbaz be here. خب ذلك ذلك تليفون تليفون كيف بده Sala salamê Êzdiyê şerqê Şam, Rûsya, Êzdiyê Almanya, devletên alemê mêrê Êzdî îmana. Hemû xederê Êzdiya hene sala wala sala wala sala sala. Sala Şêxê Şêxûbekir a Rûsya mala Keleşê Keleşê Mala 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 sala camin wala. Ava kaniya zimzime. Dinê ziyaretê de. Ew wextê mêra hate zimzim wana Şîxadî got bijne ya destûrî Şîxadî wana pişta xwe stran got ya destûrî Şîxadî wan firebû cî ye. Eva kaniya zimzim e. Zimzim heca me ye, kaniya spî mora me ye. Kaniya spî mora me ye. Belê. Lalişa Nûranî, mala Şîxadî. Zimzim e, mala Şîxadî ye. Sala Êzdiyê Rûsya û Êzdiyê Almanya û Êzdiyê şerqê Şamê îmana Şîxadî dîta bi zêrê gote mora. Ava pîç bit kur bit mêrê Êzdî gote vê malê ma. Belê, ava yekî piştayê pîşê. Kepanê Şîxadî. Kepanê Şîxadî ya. Sê cara. Sê cara Şîxadî. Bira 46 fitîla dikin yê tê 40 digire bavê şêx û bavê çawîş û feqîr û yekê 40 roja 40 zivistanê 40 havînê. Tirba koçek dihîda. Ewê tirba koçek dihîda û ava dê şitaniya şitaniya zimzim tê. Ava guş çiyê gurî giran bit. Ava guş guşe çiyê gurî giran bit. Ava berê wî gelekî ew e. Ama kuşkuyla çerexanê. Yê azeb e dikare, yê zewiciye. Heçê hate zimzim, heta hate çilaxane, 40 rojî gergî rojî bigire. Eş birka Mehmereşana. Eş birka Mehmereşana. Melî Şêxsin, Şêxê Şîxadiya, Şêxê çi şêxiya? Şemsanî û Adanî şêxê hemû ye. ولا تبنى لا تسوي قلت له ايش يا شيخادي مقطع مرازا يزدي شرق شام حاصل كي مرازا مش حاصل كي يا شيخادي. يا شيخ شيخ حسن سلطان. قلندرة هايلي من هايلي لالش يا ابو ديوان يا ابو مرگه يا ابو يا ابو يا ابو يا برندار ميرانو سلطان شيخادي حمو دردا بدرمانا وي خبيران شيخ حسن فقيرا ای فقیرا ای فقیرا هاي عزكي ما باب منو باب قلب رحمانا ميري قلندرا هاي لمن هاي لي لالش يا ابو ديوان يا ابو مرگه يا ابو يا ابو يا ابو يا برندار ميرانو سلطان شيخان الحم درد بي درمانا بي خبير ايه تمام شيخان يوم رحمة الله وبركاته. ولكن كافو باش طيب. ميري ازدي مرازاخو حاصل كر هذا جارك سي جارك. هذا دو جار. قولي ميرا سي جار. أفا بري محلقة وميري ازدي بيت بدري مرازا خو داخواست كردي بري محلق ومرازا تحاصل. شيخادي بطبخين بنيس. أوفر ميل نشك رزق الشيخادي البنيوي هي. رزق الشيخادي البنيوي هي وان زيتاتين قطن ودفان فرميلات كان الزيت زيتا الزيتوني. خادي وهي الخوار وان زيتوناتين قطن وكان الزيتا الزيتوني. بو چرا فتیلت مالا شیخادی روز یکشنبه و دوشنبه 165 فتیله هلکن و هوارت اینو چهارشنبه 366 فتیله اف زیته بوانا بو خدمتا میر و ملکا و خاصت گلی لالشی و همو زیتا زیتونه افغان دانا پیچره هلکن پیچره هلکن و پی فتیله هلکن. بهشت هكور كاجح. ضبرة. سخول هيدا. هذا كوركا بهشت ويا هيا جهنم بشر عمري قدرت كت وحايد الرب وبشك بري جهنم. هبشك بري جهنم. هذا دري هذا دري جهنم. حمید گش خلقه حچی دوازه حمجه دوازه فقیر سر ملوکا شیخ بکر خلقه هندن جرد حاصلینن و دو فقیر. و کبی خلقه. اب خلقه من بر سندوکا شیخ بکر نه. Dayika Ednan Eyala Feqîr Cindî min re fesilandiye min xerqe ber xwe kiriye. Ya Şêxo Bekir. Şêxo Bekir bû û Şîxadî bû û Şêx Ebdulqadir bû û Şêx Simaîl Inzil bû. Her çar birayetiyek bûn kurê Derwêş Qatan bû. Mala Qatan. Gelek nesekine. Zû zû. Heva min sindûka Şêx Ûbekir a aqida Şêx Ûbekir. Xudanê vê qatê duayê li te bika, te bi dinî mam ka, pisyareke xêrê ji halê te bika, nanê te ji xizîna şîxadî bê, têdinê te ji kaniya spî bê, berî şêx Sirmor bika, te bi maş û bela bika, te bi xelat bika, bi vê xêrê berxwedan welayê te bigêre. Ez Belê Allah ya te. Şîxadî Xudanê vê qatê duayê li we bika, îmana we zêde bika, te bi maşî û bela bika, emir dirêj be. Şîxadî we bistîbîn duayê li we bika. Ez kurê Simêrî me, Simêr kurê Feqîr Cindî ya, mala Hesenê Feqîr im, cêwirê derê Şîxadî. Silava bo Êzdiyê Rûsya dikam û bo pismamê xwe duaçîne li ber derê vê qatê bo Êzdiyê Şerqê Şam û hazir û bidê. Mîrê Qelenderan. Mîrê Qelenderan. Û eva xizîna Şîxadî ye. Ziyaret bikin. Eva xizîna Şîxadî ya. Wextê biharê hemû gundê Êzdiya tankê xwe û xêra xwe tîne lê derê. Were bira bira sıcak e sıcak. Eva çawîşê mala Şîxadî ya, bavê çawîş e. 51 sal e vê malê xizmeta Şîxadî dikir. Dêrê teyar bavê çayîş Dana wî danaya nata wî miraza mehêvî duaya wî duaçî wî bo wî dînî betelî wî miletê îcê mileta me jî. Em çine bes Zor. Nam em Nakvara evi kolana radivin Zvenya. Ya Şîxan. Ava jî Şêx Ebdulqadir. Şêx Ebdulqadir e. Birayê Şîxadî Şêx Bekir. Birayê Şîxadî Şêx Bekir e. Li derkeve sindiroka xwe. Ha? Sê cara bir bira. Dorê dora. Ve sindiroka Şêx Ebdulqadir e, birayê Şîxadî. Mala Qataniye. Şêx Bekir feqîr Xudanê me. Şiqa Şêxê Şêx Bekir e hemû. Ya Şêx Bekir feqîr xatira Ya Şêx Bekir feqîr ma te hawar. Şêx Bekir. Ya Hesen Pîrke pîrê me ye. Eva Hesen Pîrka merebiyê çend şêxê Şêx Bekir hemû ye. Ya Şêx Bekir feqîr. Şêx Bekir feqîr duayê te bika, te bistrînê, pisyareke xêrê ji halê te bikat, îmana te zêde bikat, nanê te ji xizîna Şîxadî bêt, mêvênê te ji kaniya spî bêt, merî Şêx Sirmor bikat, metbexa Şîxadî, şîrana Şîxadî bi gayî berana û te qebûl. Ya Şêx Bekir feqîr. Ya Şêx Bekir feqîr. Ew cê Şêx Bekirê feqîr e, cê Şêx Şêx Bekir e hemiye. Çiqa Şêx Şêx Bekir hene, cê Şêx Şêx Bekir ye. Ava aqida Şêx Bekir e. Xudanê me ye. Cê xas û milyaketa û heca me mêrê Êzdiyaya, Êzdiyê Iraqê, Rûsyayê, Almanya, cemî dewlet qesta Xwedê û vê malê dikin ava heca me ye. Eva xir xas in, xas û milyaket in. Bileş diyar ke vê tatîlê betiye. Yaha koçka Zoroya Zoro Axa bi navê eşîra Xaltiya li mala Şîxadî çêkiriye. Bo mêvanê Şîxadî. Û êkî bête mala Şîxadî li wê koçikê dirûnêt. Navê Zoro Axa ye, axayê Xalta. De peyvan ziyad. Ev çiyayê Erefatê ye. Her êzdiyekî bête ber mala Şîxadî. Qesta vî çiyayî dikir û sê cara li dorê çit û têt û bo xwe duaya dikir da ku miletê wan bikevte di xweşiyê de û tûşî tengaviya nebin. Selam xwe xizmet xwe.